Ah, Jekodu, baby can let your eye stay in one place. See, it is written in the holy books. He has apportioned our time and our place of abode. It also says that see a bird that wandered away from its nest. It's like a man that wandered away from his home. Jekodu, baby can let your eye stay in one place. Stop doing kaba, Lego, kabakebe. How do I interpret? Anyway, you get the general idea. Eh? e says if your eye is single your whole body will be full of light yoo. Eh? and e also says say a man that is double minded is unstable in one no two no three ah lemme shock you all of his ways je koju re gbegbe kan and understand dis one man is enough problem one woman is enough problem. Yo tẹ́tí ojú rẹ̀ gbébi kan let your eye stay in one place see, face your wife face your husband. yìí ma wù tàà.